Bir gün şulay gülder баксагында сәскәләрде кылдым тамаша. Хуш иртәре менән ян шатлана, нурдарынан күҙҙәр камаша. Нәфис төҫтәренә, буйҙарына хайран ҡалып, ҡыҙығып ҡараным. Эй сәскәләр, һеҙгә кемдәр дуҫтар, кемдәр дошмандар тип һораным. Гүйә улар шунда йәнләнделәр, нурҙар сәсеп ем-ем көлдөләр. Әкрен генә иҫкән ел арҡыры миңә былай яуап бирҙеләр. Кемдәр эшләй, кемдәр ерҙәр ҡаҙый, кемдәр беҙгә һыуҙар һибәләр. Кемдәр сәскә кеүек саф күңелле, шулар беҙгә дуҫтар тинеләр. Кемдәр ҡара эсле, тар күңелле, кемдәр ысын эшкә ҡул бирмәйҙәр. Кемдәр килеп беҙҙе хаҡһыҙ өҙә, шулар беҙгә дошман тинеләр. Сәскәләрҙең ошо яуаптарын алғас, дөрөҫ тинем уларға. Эшһеҙ кешеләрҙең хаҡтары юҡ һеҙҙе түштәренә ҡаҙарға. Күңелле эш, матур тормош менән йыл артынан йылдар ағырҙар. Эшсән егет менән эшсән ҡыҙҙар һеҙҙе түштәренә ҡаҙарҙар.